Bonjour à tous et bienvenue sur Piment TV, bienvenue aussi dans l'émission L'artiste de la semaine. Cette semaine, on reçoit une personne qui nous vient de l'est de l'île de la Réunion, elle s'appelle Ticia Ramacha. Bonjour Ticia. Bonjour. Out nom mèm Ticia ? Normalman, mi apèl Laetitia. Ah, dakor. Donk, sé pou sa mi fé apèl amoin Ticia de mon nom d'artiste. Ticia. É kan ou té pti, té apèl aou Ticia toultan ? Ticia toultan. Ah, dakor, Ticia Ramacha. Donk, sur out nom d'artiste, sé pa sèlman Ticia, sé Ticia Ramacha. Voilà. Voilà, hein. Avèk in clip ki apèl Voilà marié, ke nou voi sé dernié tan pasé shé nou, super, sur Piment TV. Épi apré, in ot morso ankor ke néna, i apèl Séga Létilotèks, Ah oui. Létilotèst, pardon, ke nou va fèr talèr an live dirèkteman isi mèm la, konmsa, hein. Mé avan, pou nou konèt aou in ti pé, ou vien de l'est de la Réunion, ou vien koi ? Sainte-Marie, De Sainte-Marie, oui. Sainte-Marie, oui. Sainte-Marie. É la shanson, é ou, sé koi ? Sé dopi lontan ? Oui, sétadir, kan moin, konm moin, moin néna in voitir, é mi roul souvan, é mi sort souvan osi, mi sava dansé, shanté, tout. Mé sé vré ke dési la rout, néna bonpé de jan ki la fine boir, zot i fé pa atansion. Donk, mi voi tout sak moin mi antann, i ariv isi dé zaksidan. Mi di, poukoi pa de fèr in séga dési létilotèst. Donk, ma la shèrshé, ma shèrshé koman mi pé fèr sa. Ma komansé dir avan mi roul dovan ke mi roul dèrièr. É kan mi té voi la polis an sortan le Roche Noire, ou voi la diskotèk la. Oui, oui. Bin la, dan mon shanson ki parl bien la diskotèk le Roche Noire. Dakor, alor, ok. Bin, mi di, bin, poukoi pa fèr in shanson de létilotèst. Dakor. Bin, se shanson-la, nou va voir ali dan in ti instan, nou va fé ali ansanm an live la dirèkteman, hein. Oui, bien sir. Mé avan tou, koman ou ariv dan la shanson ? Bin, sétadir, moin, mi lé dan in asosiasion ki apèl Rub Rétro. Ouais. Bin, sé konm nou, on faisait le thé dansant é bonpé, bonpé de bénévol. É mèm mésyé le mèr Sainte-Marie ki nous appelle pou venir pou shanté si podium, tout. Bin, apré, eux, konm i voi ke moin, mi amélior, mi amélior, i di amoin, bin, poukoi ou pans pa de fèr in CD ou in clip ? Tèlman ke mi té tèlman timid, mi di, bin, oui, a shak foi, i di amoin sa, bin, poukoi pa ? Bin voilà, ma la vi aou, nou lavé fé le clip avèk. Dakor, in clip té fé dirèkteman shé nou par Créole Production, à Salazie. Oui. À Salazie, hein. Vous savez que le clip la parti jusqu'en Belgique, en France, tout la fine vi. Oui, an Kanada, tout demoun la fine vi clip mintnan, hein. Bin, é Voilà marié, bien entendu, sé à Salazie la. Alor, konbien de morso ou néna aktièlman konmsa ? Bin, la, sur sèt album-la, moin néna... Ou va sortir bientôt, la, l'album, bientôt, hein, bientôt. Cinq, cinq. Cinq morso, hein. Oui. Donk, nora forséman Voilà marié, nora forséman Séga Létilotèst, hein. É apré, néna Séga mon rèv. Oui. Apré, néna Rali mèm Bondié. Épi, néna in ot ankor, mé la pankor. Dakor. Voilà. É tout sa, rienk séga mèm oubien in pé varié osi ? Bin, le dernié, sé in séga seggae. Séga seggae pou le dernié morso, hein. Le dernié. Donk, ou fé pa rienk séga, ou fé in ti pé de tout, alor, hein. Lané proshèn, ma la promi ke mi lans amoin pou fèr in album ke an zouk. An zouk, hein ? Voilà. Ah bon, alor, fransman, mé pa mal osi an zouk osi. Ah bon, parske, an plis, ou zoué dan in orkès, ouais. Oui, hein, ou zoué dan in orkès, hein. Rub Rétro. Rub Rétro, hein. Oui. É zot i zoué souvan du koté de Saint-Denis. De Sainte-Marie, oui, tout. Saint-Denis. É na parti ziska osi alé fèr in thé dansan, le restoran Le Pimpin à Saint-Philippe. Ah bon ? Il y avait beaucoup de monde. Sa loin, alor. Ah oui, mèm sa, nou déplas. Ouais, ouais. Mèm si néna lé jan ki vien, nou vien, na pa de problèm. Dakor, alor, ok. É dan zot répèrtoir de lorkès ke ou shant la, ou shant dé morso de ou, hein ? Mé apré, ou fé osi de l'interprétation, variété. De variété. Oui, oui, parske konm nou fé dé thé dansan. Ouais, ouais. É kosa ou yèm bien, kisa ou yèm bien konmsa pou shanté ? Bin, mi yèm bien shanté tout bann morso lontan, konm Mon mari pêcheur, Si vien danser dans mon pays, beaucoup, beaucoup, beaucoup de... Dakor. Tout sèt lé jan i èm. Bann morso de La Rényon mèm, hein ? La Rényon, oui. Variété rényonèz. In ti pé morisien osi. In ti pé, parske ou shant morisien osi. Oui, bin, ma lavé fé in repriz Kan la pli tonbé, mi pans ke ou la déza ékouté. Oui. Ou koné bien. Sa, sé lé zoli osi. Dakor, alor, ok. Voilà, sa va pa diré si le CD, sa, hein. Sa, sé pou fèr dansé lé jan, konm sa fé dé thé dansan. Dakor, alor. Sa, sé lé variété. Hein, é lé thé dansan, zot i an fé souvan konmsa avèk zot lorkès ? Oui, souvan. Hein, ouais, prèsk tou lé dimansh, ou di moin lé déor. Tou lé dimansh, mi lé déor. Tou lé dimansh, ou lé déor. Nou komans dé 14 èr, nou fini a 21 èr. Ah, dakor, alor, konmsa. Donk, out répèrtoir lé bien fourni é bien, i répèt bien, la, mintnan. Ah, lé bien ritmé. Tout zot répétision, sé le dimansh apré-midi. Le lindi. Le lindi, répétision. É le dimansh, nou zoué. Ah, dakor. Le samdi, nou zoué osi. É de tanzantan, néna zot ankor a fèr dé nouvo morso konmsa, de kréé dé nouvo morso avèk lorkès. Oui, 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 oui. Ah ouais. Hein, dakor. É donk, a fors de zoué avèk lorkès, ou la désid de sortir out album an solo. Voilà. Bientôt, hein, très prochainement, on va dire, parce que va sortir bientôt, là, hein. Oui, mi té bien édé par lasosiasion. Mé gras a lasosiasion, si sété pa lasosiasion, bin, an plis, nou néna in ékip, sé vréman bien, hein. Hein, hein. Ah, nous sommes vraiment solidaires. Et quand on nous appelle de venir pour chanter, on n'a jamais raté ça. On est toujours en avance. D'accord. Et voilà. C'est ça, une équipe soudée. Oui, oui, oui. Hein, une équipe soudée, hein. Ah oui, oui. Alors, dan out bann morso la, donk talèr, di amoin konmsa, parl amoin in ti pé de Séga Lé Ti Lotès, ke ou la fé kan ou té marsh dan le shemin konmsa. É La Voile la Marié, la ariv aou koman sa ? Bin, La Voile la Marié, sé a Salazie. A shak foi, konm ti sa laba, mi té voi, voilà, mi té voi la kaskad, La Voile la Marié, mi té voi té zoli, bin, le péizaz, tousa, lé bien. Mi di, poukoi pa de fèr in séga. Ma la komansé a shanté, de dir La Voile la Marié, séga, ouais. É apré, konm par azar, ma la trouv le tit, D'accord, é le tit la parti tout de suite, konmsa, hein. É ou la bien vi kan nou la fé le klip. Super. D'accord, un super clip que nous verra tout à l'heure à la fin de cette émission-là. Mais avant d'avoir intégré ce groupe-là, hein, avec lequel ou joue dedans, là, hein, oui, ou té shant osi ankor avan, tout seul, konmsa, en solo ? À la maison, oui. À la maison, comme ça. À la maison, moin na tout, hein. À la maison, moin na tout sak i fo pou aprann a shanté. Ouais, ouais. Voilà, sé, mé la, mintnan, mi aprann pi, parske la, mintnan, mi koné. La, mintnan, ou koné shanté, hein. Ah oui, oui, oui. Ou koné shanté mintnan, hein. Oui, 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 oui. É donk, out séga Lé Ti Lotès, ke ou la parl anou talèr la, hein. Ah, sa. Sak mi propoz aou, sé ke moin, mi pran in ti kou la gitar isi, hein. Le morso lé an fa dièz. Pa an fa dièz minèr, mé an fa dièz. É apré, nou fé se morso-la. Hein ? On y va ? É a l'intérieur, dan se morso-la, a in moman doné, i mont in kou. Oui. I pas de, défoi, i mont d'in demi-ton, mé la, i mont d'in ton karéman, la. Ah oui. Hein ? Donk, i fo gingn bien kal la voi, la. Sa, sé vréman out zafèr, sa, hein, la voi. Ah oui, amoin mèm, sa. On va y aller, oh. Fo gingn kal la voi, hein. Allez, on y va. Mé bon, alor, OK, alor, lé parti. Mi pran mon gitar é apré, nou artrouv tout de suite apré se morso séga, Lé Ti Lotès. Roul dan mon loto, sur la route Tamarin, paysage magnifique. Mi ariv Sin-Zil, mi rant dan in ron-poin. Moin lé kontrolé avèk zot ti lotès. Zot i drag amoin, mi roul dan mon loto, sur la route Tamarin, paysage magnifique. Mi ariv Sin-Zil, mi rant dan in ron-poin. Moin lé kontrolé avèk zot ti lotès. Zot i drag amoin. Mi roul dovan, mi roul dèrièr, ali donn pou alé. Mi roul dovan, mi roul dèrièr, ali donn pou fonsé. Mi roul dovan, mi roul dèrièr, ali donn pou alé. Mi roul dovan, mi roul dèrièr, ali donn pou fonsé. Mi roul dovan, mi roul dèrièr, ali donn pou alé. Mi roul dovan, mi roul dèrièr, ali donn pou fonsé. Mi ariv Roche Noire, oté sa lé gayar, mon noir, na sèt lé présé. I vé pas dovan, érèzman la polis lé la. Pou fé kontrol, zot lé zamé kontan, zot vé avoir rézon. Mi ariv Roche Noire, oté sa lé gayar, mon noir, na sèt lé présé. I vé pa lès pasé. Mi roul dovan, mi roul dèrièr, ali donn pou alé. Mi roul dovan, mi roul dèrièr, ali donn pou fonsé. Mi roul dovan, mi roul dèrièr, ali donn pou alé. Mi roul dovan, mi roul dèrièr, ali donn pou fonsé. Mi roul dovan, mi roul dèrièr, ali donn pou alé. Mi roul dovan, mi roul dèrièr, ali donn pou fonsé. Mi roul dan mon loto, sur la route Tamarin, paysage magnifique. Mi ariv Sin-Zil, érèzman la polis lé la. Pou fé kontrol, zot lé zamé kontan, zot vé avoir rézon. Mi roul dovan, mi roul dèrièr, li donn pou alé. Mi roul dovan, mi roul dèrièr, ali donn pou fonsé. Mi roul dovan, mi roul dèrièr, ali donn pou alé. Mi roul dovan, mi roul dèrièr, ali donn pou fonsé. Mi roul dovan, mi roul dèrièr, ali donn pou alé. Mi roul dovan, mi roul dèrièr, ali donn pou fonsé. Ében, nou rovoila apré se morso, se séga Lé Ti Lotès la, in. É pandan ke ou kondui, in, ou kondui konmsa, ou la déza fé arèt aou ? Oui. É déza fé souf aou dan Lé Ti Lotès ? Sé pou sa mi di ke banna i drag amoin, sirtou Roche Noire. Sirtou bann jenn polisié la, la. Mi èm bien banna i drag amoin. Asiz dovan Roche Noire ésprè pou sa mèm, alor. Hein ? Non. Néna a droit, néna a gosh. É kan ou sort la, ou gingn pa fé otroman ke pas dovan zot. Erèzman banna lé la, oté, mé si bann polis la lé pa la, la. Mé in pé lé zanti, oui, in pé. Pa tout, hein ? Pa tout. Ah, pa tout, pa tout, pa tout. Mé sirtou kan i ariv le mat. Ah bon ? Ouais, bah, bah, mi koné, moin, kosa i vé dir, hein, inn a droit, lot a gosh, la, la. Sirtou kan ou lé fatigé, kan ou sort dansé, shanté, gran matin, ou fé arèt aou, bin la, oui, oui, in ti pé dir, dir, hein. In ti pé dir, dir, hein. Mé koman in moun i pé alé an boit de nuit, li boi pa in ti kou, rien ? I fo li boi avèk modérasion. Mé finalman, amoin, mi boi pa. Ah bin, sé ou ki kondui. É voilà. Celui qui boit pas, il conduit. É oui. Hein, voilà. Donk, nou di a tout banna, kan zot sa la boit de nuit, ke se soi Roche Noire ou ayèr, hein, l'Apollo, ou pétèt Chapiteau osi, dan lé o Chapiteau laba, mintnan i marsh bien laba, si zot la bezoin alé fé in ti tour Chapiteau, alé fé in ti tour, hein, lé gayar laba. Hein, épi apré, nou na dé kamarad laba, i zèr Chapiteau, néna in nouvèl anbians laba o Chapiteau. É a shak foi kan i sava dan dé boit konmsa, sa dansé le soir, i fo na touzour inn parmi lekèl i boi pa ditou, li boi rienk dolo. Ah oui. Bin, li boi limonad, li boi sak li vé. Omoin konmsa, sé li ki pran volan. Épi na oir si bann zandarm la, la, a koté la, bin, zot i gingn pa in moné ditou. Hein ? Parske a shak foi zot i arèt in moun, non sèlman le moun na pi pèrmi, mé zot i gingn in moné kanmèm dési, hein ? Bien sûr. Voilà, voilà, voilà. Alor, dan tout bann morso la, na dé morso konmsa ke ou la fé pou ou mèm. Ou la pankor sorti, sa sorti. Ou la ékri dé morso pou ou mèm, sur ou mèm. Sera dans le même CD même, oui, que dans l'album. Ça s'appelle Séga mon rêve. Séga mon rêve, alor, i parl de koi, alor ? Sa, mi parl de moin. Bin voilà, mi parl de moin. Si zordi mi lé dan la mizik, moin lé bien kontan parske la, mi voi dé jan. Mi voi dé jan, moin lé pa tousèl, alor. Sa di amoin, pou ésplik amoin, pou ésplik azot, ke zot i voi kisa i lé an fas de zot, mé kèlkin ke, mi té in zanfan rejété. Mi té in zanfan rejété, sa di amoin la retrouv amoin tousèl. Gras a la mizik, moin la rantré dan sèt asosiasion-la, banna la mèt amoin anlèr. La mèt amoin vréman anlèr. La, mintnan, mi retrouv pi amoin, moin tousèl. Apré, si zot mèm la di amoin, poukoi ou fé pa in shanson, parl in pé de ou ? Mi té fine fé lé troi zot avan, hein. É sèt-la, mi navé pa ditou an tèt si mi sa fé sa. É la, mi di, mé poukoi mi parl pa de moin ? Ma komansé ékrir. Ouais. É la, mi parl de moin, de mon pasé. Dakor. In morso ke nou va dékouvèr bientôt dan out proshin album, hein. Dan mon album, la. Dan lalbum ki sort bientôt, la. Oui, dan mon album ki sort, la. Hein, ki sort bientôt, la pankor sorti, mé sa sorti bientôt, oui, oui, trè proshènman, hein. Pétèt ke a lèr ou nou parl, la, pétèt la fine sorti osi, hein, ki sé, ki sé, ki sé, hein. É lé in zoli shanson osi, hein. Zoli morso, hein. Lalbum i apèl koman ? Séga mon rêve. Séga, lalbum, hein. Oui, non, le shanson i apèl Séga mon rêve. Mé lalbum na in non ? Lalbum i apèl Ticia Top Séga. Dakor. Ok, Ticia Top Séga. Donk, si zot sa va dan lé bak partou, mi sé pa moin, shé Agora, dan lé zot magazin, mi parl de Agora, parske néna bonpé d'androi i vann dé CD osi, hein. Si zot i pas dan bor shomin osi, dan marshé forin, Chaudron, le dimansh matin, é ke zot i trouv Timark laba osi, pétèt Timark osi va vann le CD. Ah oui, Timark, sé in ami amoin. Koukou, Timark. Voilà, Timark, bin, ki shant in pé de tanzantan avèk nou. Bin, mi propoz ali osi in zour, parske li la propoz amoin k'in zour, ke nou va fé in duo ansanm. Timark, mi atann touzour, hein. Lé bon. Épi li va vann out CD dan marshé forin. Ah oui. Voilà, laba, hein. I apèl Ticia Ramacha. Ramacha, Séga, Top Séga. Top Séga. Voilà, Top Séga. Bin, ok, mèrsi bien alor, hein. Mèrsi aou osi. Voilà. É néna in kontak, koman i fé pou zoinn aou si demoun na bezoin zoinn aou pou ni shanté oubien zoinn le group avèk lekèl ou lé pou ni shanté, é pou ni animé konmsa dé soiré ? Bin, na le niméro, oui. Le niméro, bin, donn le niméro alor. Alor, sé le 06 92 14 26 42. Dakor. É nou, nou néna in group, lé vréman super. I apèl koman ? Rub Rétro. Rub Rétro. Hein, voilà, hein. De tout fason, le Richard la ékri le niméro desou, voilà, hein. Lé bon alor, Ticia, in ti remèrsiman pétèt, non ? Mèrsi zot tout, mèrsi osi a mon asosiasion, mèrsi aou, Jean-Claude Coindin, gras aou ke la mèt amoin anlèr osi. É la, le klip ke bientôt i ariv. É mi remèrsi osi tout mon bann zami de l'asosiasion, Yvon, Henri, Jean-Paul, tout, tout. Céline, aou osi, mi fé aou in gro bizou. Gran plézir. À bientôt. Alor, pas out mésaz konmsa dan télé dirèkteman, oh. Hein ? Lé bon, si ou vé niméro Céline, ma donn. Ou néna osi. Bon, in ti koukou a Amandine ke la dansé dan out klip, Voile de la mariée. La Voile de la mariée, elle est très gentille, très belle aussi. Dakor. Oui, ouais, ouais, ok. Bin, nou retrouv alor. Nou retrouv. À bientôt. Lé bon. Allez, à bientôt. Nous aussi, nous retrouve la prochaine fois dans une nouvelle émission, L'artiste de la semaine sur Piment TV. Allez, à bientôt. sorti, anvi sak mon fami, pou alé bat karé, la-o Salazie, nou tout émèrvéyé, dovan Vwala Marié. Imazine mon kouzine, dan la semèn li sa marié, nou la fé in ti sorti, anvi sak mon fami, pou alé bat karé, la-o Salazie, nou tout émèrvéyé, dovan Vwala Marié. Imazine mon kouzine, dan la semèn li sa marié. Nou tout ansanm la kriyé, viv la marié. Lonn vi zot dé, bonèr, prospérité. Viv la marié, viv la marié. Nou souèt azot bonèr, prospérité. Nou tout ansanm la kriyé, viv la marié. Lonn vi zot dé, bonèr, prospérité. Nou tout ansanm la kriyé, viv la marié. Nou souèt azot bonèr, prospérité. Swa néna lanbians, na kraz ali ziska gran matin. Swa néna lanbians, na pil ali ziska gran matin. Swa néna lanbians, na kraz ali ziska gran matin. Swa néna lanbians, na pil ali ziska gran matin. Viv la marié, viv la marié. Nou souèt azot bonèr, prospérité. Viv la marié, viv la marié. Nou souèt azot bonèr, prospérité. Viv la marié, viv la marié. Nou souèt azot bonèr, prospérité. Viv la marié, viv la marié. Nou souèt azot bonèr, prospérité. Viv la marié, viv la marié. Nou souèt azot bonèr, prospérité. Viv la marié, viv la marié. Nou souèt azot bonèr, prospérité. Viv la marié, viv la marié. Nou souèt azot bonèr, prospérité. Viv la marié, viv la marié. Nou souèt azot bonèr, prospérité. Viv lé marié.